So, Freund. I need some information right now. You will just kill me if I tell you. Na, wie geht denn das? I can explain. Na, wie bleibt denn der irgendwie? Fallt der jetzt eini, oder? Müssen wir den erstmal schütteln da und vielleicht. You think I would talk? Aha. Hat noch net ganz gelangt. Pass auf. Jetzt, wo denn? Takagi-san sent us to intercept Russian ship. So, wo ist jetzt? Da ist er, der Hai. Jetzt komm. Chum served. Ja. Wer quatscht denn da dauernd? Ach, der da. Nobody needs to die. So, Ruhe mit der Quatscherei. Und jetzt? Wo ist eigentlich die andere hingekommen? Weiß man nicht so genau. Gut. Castle, watch out! Ach, da haben wir's doch. About time you got here. Let's move! There! Get this! It's over! Quatsch net, weg. Jetzt ist leer. Das ist scheiße. I have a code for it. Was hast du? 6681. Ist doch gut, wenn du so einen Code hast. Dann kannst du ja die Tür aufmachen. So. Ist da einer drin? Nicht. Was treibt's denn? Half of them are mine. Warum gibt's denn immer Blendgranaten? Gibt's denn keine vernünftigen? You always shoot your allies. Nehmen wir mal die andere Knarre, die ist bestimmt genauer. So, komm mit. Hey, Engine sounds very good, Flugzeug. One final test. Engage the drive shaft. Just wait here for the police, okay? Da wird nichts getestet. Wenn, dann testen wir was. Someone could get hurt on those blades. Schaut doch gut aus, oder? So, hat denn der was zum Sagen? Where's the nuke? I know nothing about such things. Huh? Oh! Truly, I know of no nuke. Oh! Like a manatee at a boat race. Wo ist er denn jetzt? Ach, da oben. Need to move. We must separate for a time. These Russians aren't gonna kill themselves. Got a lead on the nuke? Perhaps. I will check. You do that. We'll go look for more Russians to kill. Lauft die uns? Be careful. They will be expecting you now. Lauft die uns noch? They'll be expecting to die. Nee. Hätt ja sein können, dass da eine läuft. Let's see if anyone's expecting me. Who's over there? Wie war das? Dead, is he? Muni. Könne mer widder einifahren? Ich glaab, des mag ich gar net ausprobieren. Is des des Schiff? Es schaut russisch aus. Ey, wo is dann des do? Der dicke Ballermann. Der allerdings mit Vorsicht zu genießen is, also nimmer im Nahkampf. You will die and I will laugh. Surround her! So. Leg di mol hie. Wir haben noch was vor. Oh, shit. Flank him! Pin him down! Is that the best you... This night's turning out better than I thought. Okay, und wo gehn mer jetzt hie? Do affi? Ich mein schon, dass mer do affi müssen. Do gehn mer jetzt emol durch des Tor. Und jetzt werren se bestimmt gleich widder kemma, die feinen Herren. Black Widow's been busy. Ach so, do is die anner schon durchkemma. Ich hoff, die losst uns noch was übrig. Is it assembled yet? Is what assembled? The special delivery, Dimitri. Do not be dense. So, Schluss mit der Plauderei. Controls are busted. Geht net, aber des geht. Do wird er geflüchtet. Do könne mer um, aber jetzt werre mer erst emol do hinten aufräumen. Es sei denn, es is keiner mehr do. Time to make the shipping business unprofitable. Okay, dann gehn mer mol do auffi. Ich hoff, die kemmen jetzt net. Weil jetzt werd mer leichte Beute. Was könne mer mache? Ach so. Like cracking a guy's skull with a teaspoon. Funny the things you learn. Könne mer den Kran irgendwie drehen? Oder könne mer des bloß so mache? Ach so, wir müssen bloß des Ding kaputt hauen. Na ja, dann mache mer des emol. Ja, weg is er. Der Transporter. Oh, do unten liegt die große Wumme. Vielleicht erwischen mer die. Gibt's do keinen Weg runner? So, Ruhe is. Hammer denn noch Munition für en Granatwerfer? Jetzt hammer grad oa Granaten noch. Nikolai, where are you? The boat! You are beautiful, Punisher. I ain't going out like that. So, jetzt verschwind emol. Jetzt brauchen mer wieder zwoate Waffen. Granatwerfer is leer. Nemmen mer wieder die Schrotflinten. Ach, do schau her. Need to find a better way to meet men. Do hammer doch was. Halt, ich wollt die anner. You make a fine target. I will enjoy this very much. What are we supposed to do? Stop him! You're nothing! Was war das? Nix do hinten. Du schaust um die falsche Ecken. Der is do hinten. Hey, he was mine! Quatsch nit, baller! You fucking prick! So, den einen Herrn brauchen mer nämlich noch. Die hätt bestimmt alle abgeknallt. Das wilde Luder. Talk to me, comrade. What is being assembled here? Okay. You cannot do this in America. No! Now my boots are all sticky. Oh. That warehouse is next. Let's go! Hey, ich schon wo. Wir gehen da hinten. Au, ich weiß schon, was kommt. Also Leit, es is wieder Bossfight angesagt. Ready? Ladies first. Shit! I'd almost rather see a nuke. Aber so schlimm is der gar nit, der Bossfight. Hoff ich zumindest. Dafür hammer wieder en Granatwerfer. Mit em Haufen Muni. Und da werden mer jetzt den mal einheizen. Allerdings müssen mer uns natürlich beeilen. Au. Und vielleicht nit unbedingt im Weg stehen. Too bad Black Widow missed all the fun. So, hammer noch Muni. Man weiß ja nie. Sorry, they wouldn't wait. The nuclear device also will not wait. There are two Russian freighters arriving tomorrow night. The device is on one of them. Which, I do not know. One ship for each of us. You investigate the Igor Baltiysky. I will take the Red Guardian. So, wir haben 97 Gegner erschossen. Hört sich doch gut an. Einiges wieder freigeschaltet, unter anderem en Granatwerfer, den können mer uns jetzt gleich von Anfang an nehmen.